Khatung khajani bising tei Ramchandra gani bising khwlaijak sarachowdhury school ground no bisho teer khwlaijak thangui tongo state level oro thangui nai ke MLA Ramchandra gani MLA Ranjit Debbarma ba hekini pando phai manjak painai o hasteni Maharaja product kichu Debbarma te obono karibo Assam hasteni minister go phai sokpainai hinai MLA Ranjit Debbarma joto Lukurok no o panda o phai manjana bagwi Kwcharkha bacha di gochor Buisu safai ka bacha di mare Buisu safai ka bacha di gochor buskangni 13 April sini haste wo state level ni Buisu te bilai khatung khaja odom tongkhatok khai palainani bagwi oro salsini sikangno oro tangnani sengkha gairing no tangja tongkha monchoro tongthai jathairo debak noro slamjari tongo khanani bisingo no amaro jotona piarum thangbainai sini hastani narwai rok khainani boboro bojotona tongkham khaibeka gorbo khanano odek sopainai narwai rok sini khotro samaj bai tui duljak o Buisu tero sing jotoni ngui ang local MLA Ramchandra Ghat 24 ne MLA Ranjit Debbarma angoi ang Lukurok no koina no musungo o tero no rokhaidi o terno chatri kathar musungo senge rinai chini bubagra Maharaja product kichu Debbarma tai oro phai manjak phene chini borom ganang minister Onines Debbarma Vikas Debbarma Shukla Charon Nuwatia no khoboi nini dima hausa autonomous district council chairman Mr. Mohit Juthai bobo sopainai oro তারপরে সকাইনাই নিনি বড়োল্যান্ডনি ডেপুটি সিএম তাই MLA গোবিন্দ বসুমতারি তারপরে একটা খরচা সোশ্যাল ওয়ার্কার DSD চেয়ারম্যান দিলীপ নিশা ববো আর ফাই সকাইনা একাই অমবাই जों চিনি সিরি সিটিনি সিমি যে তৈ দুলি দংমানি চিনি রাইডার রং অ Buisu সেনা তে দিनै গরিয়া হিনমানি তাকলাই Ramchandra Ghat o sarachowdhury parawa khaiman bagal ang blaike tongthogo sini Ramchandra Ghat ni bebak borong no khatung khaja onglaija bubagra no o Buisu kotha telor lamjak lainani bagwi tini oro Indra babu songrok sini Orunda songrok oro satung oro borok kolom tikilai samung tangai tong lagini kaitang ostek sobamo sini tahuk sono tong gang khaklayo o Buisu ter blaike no tongthongnai ebong haste o Buisu ter palaimani bisingo sini o Ramchandra Ghat sarachowdhury school matho jotoni naithoto kahamungthur obosok joton nayo sini Ramchandra Ghat ni joto lukur nayo niko o tero nini chamung botongnai food festival tongnai musamung chamung tongnai jotono sini traditional khobja thungro borom thungjaga nehne ang khaklayo bekai phatani narwai tai sini oro narwai tai sini hodani okhara rok bai musangjak blaike sing sakai sini o Buisu ter musangga nehne khaklayo aboni bisingo sini bubagra komachati katharbai musangai riwoi o terno chengkhakai asukai naithogana जों agi ni sini bubagra ni jorani kognono oro जों laibumani kognono जों oro khirobutuma na haimban nan khaklayo bikaka aboni bagai ang Ramchandra Ghat ni Lukurok ni ungoi ang jotonon sayo je adino jotono phaidi nai phaidi sini o siri sitini sini Buisu terno जों butike palai gobang ma borong no sini agini riti rokno pogui thangbaika oro dormoni kogya oro sini culture ni koksi koto जों aboni bagui no sini culture no mothang naringnani bagai जों mono buskangni wo sini laibuma wo kathang khaitoni nani bagai no o Buisu ter khlaijago khaklayo o Buisu ter kahamungnai ebong singsasangan sar koi din do o Buisu ter khai o Buisu ter salnin bagunai 13 tariko chengirinai kai 14 tariko bungnai ekang gorian salobo orta waisa program nai goria terno riksawai adino ba ang tongkhainai oro khainani Ramchandra Ghat kendra apurubo ang phatar hasteni nograi jodi mankai borok no tumnani bagai chaitongnai hai kabon bagai sing tebo kahamungan ni khaklaita hambai